To puthot pini tongsekot pen nanglilong kevangthu alamthe ke lapenlo, non tarik 6 arni, dak Dolamara ahithi along, Duarbagori dak Dolamara ahithi along BJP along ongdung APHLC kachepa-okdunji do pusi kisuman atum chethan. Lasi nangli sitame inut APHLC kangtangneilo pusi ko-an ahok lapen koson chepa-okdunji ma, lapen ahok kachepa-okdun atum ma, mate ahok kali, labangso aputhak nangli Karbi Anglong arat atum aphan, APHLC arat kekroi atum aphan nangli ahin pen than pachini tha. To aphrangsi nangli channel aphan sitame neli kardom nangpilo, lapen ke do-an Sangkur Karbi do-an aphan sitame, laso a-channel along kelang atum aphan sitame neli kardom pi pajirlo. Lasi social media chatai along neli matha akom arjulong ba lahai alam arjulong sitame neli chethandun ingtung rere, athema muthe non nangli nang-arjuda, nang-arjutangdet pusi neli alam abangke nangthan nangkokpo. Sitame neli chethandun ingtungte, chethandun ingtungte alam abang kopi apot ma pute, Karbi Anglong arat ke non ke ilitum theklonglo. Pini pharo isi poisa le jahep isi thapthot pon ta, lakh isi poisa chethapthot la-an akangchirlo. Monit to tangka aphan ba kelong athai kave. Monit atum Karbi Anglong along loan ke-en pensi penang an amonit atum ke achainong chelong alongle phelang, motorcycle agari chepadoi atum ta dopiklo. Laso apotsi pini Team Karbi Anglong atum ilitum theklonglo, development keklemji aphan ke tangka ave. Sitame mei meeting kepadoji aphan, BJP amei meeting kepadoji aphan ke nang gari hum pharo le reserve ji sitame tangka do. Lapen hor ok pali lem le ani meeting along tin le chonang ta do. A crore crore sitame khorot mudo. Sitame pini Karbi Anglong arat aphan ba Karbi Anglong kepadevelopji aphan, kepachingthurji asai mo keklemji aphan tangka ave. Laso apotsi pini mass joining tarik 6 Dolamara along doji pulo padone. Neli thangta pudun muve. Sitame ladak ahokpet pen APHLC along keklem atum ke neliphan sitame neli ke Duarbagori along mei phulo apotsi neli birta si avoi, lapen ke birta do. Lasi ongdung tarik 6 kachetongji atum pute lake BJP monit atum chetongdunpo. Lapen non ta arjulonglo, je self help group atum dunlam nangji pulo. Pini ang la ICDS keklem atum dunlam nangji pulo, rong gaonbura atum, rong asar atum dunlam nangji pulo. Lasonsi penang an a-PS tin atum aphan sitame alanglitum hanglo. Lasi neli hangdet pu pudunde, un-an chetong-oi. Ladak mei meeting dun-oi, pen kopi amei meeting si kedoji mate ladak a-picture abang keklanglo. Kopi si dak lam ningje kangji pute. Karbi Anglong CEM abang pen pilo rat aphan lam than kang pajirmi kangji abang ke. Athema dak chini, Karbi Anglong CEM chini. Kedamtang MP result pen le langdam pute dak ke APHLC kehai a-constituency. Laso apotsi APHLC kehai a-constituency apotsi komat aphanlo lam than kangji, kosonlo lam than kangji. Lapen kosonsi rat aphan kepalu kang nangji ma, kethan kechak lam kechak kang nangji ma. Labang ke automatically si ilitum abang ke a-film release le ko sa cinema ilitum ke atomo ta theklonglaplo, a-film gutei kejut pen kecheng theklonglaplo pule ilitum mathadet ta cholo. Lake APHLC atum aphan sorsarpo, ilitum APHLC Central Committee keja atum aphan sorsar tekangpo, lapen kevangjilang an. Alanglitum Karbi Anglong ke ko-an ne rat kachingthur amo klem ke pinlo. Sitame kevangjilang an aphan abangke un-an abangke Duar Bagori arat aphan chak tekangpo. Athema kaningje kejoi ke akam kepaklem, kepachunsi kesung chot. Laso apotsi lam abangke un-an chak tekangpo. Aning patheklong pen alanglitum aphan lam than tekangpo. APHLC atum aphan sorsor tekangpo. Lapen ke la BJP along mapla pacharvak dunlapji aphan ke lamthu lamdok abangke ningje tekangpo. Lahenlo, lapen ke dak abangke kechini ateng pute non BJP atum group thom do. Group thom do ma ke, abangke lalo. Isi abangke Momin a-BJP lo. Isi abangke Richard Tokbi a-BJP lo. Ako non latest abangke direct CM pen link kekuri pu atum a-BJP lo. Lasi Duar Bagori along non BJP kethom do. Mane group thom do. Lasi alanglitum abangke non direct CM pen link kekuri pu ba kachingki chethan a-BJP atum abangke kechak ke lalo. Je ongdung. Mane non abangke si dak Duar Bagori along EM dodong ta EM aphanta khan nangnelo. Lapen ke VDC dodong tame VDC aphan chingki kepin, ba MLA aphan chingki kepin sitame do-an facility ta itum si CM pen vanpo, netum si rat aphan nangron nangbakpo pu lason kechak kepalu dolo. Lasi lahai abangke neli Duar Bagori APHLC hoi pen pudunji abangke BJP atum aphan sitame neli abangke dothu-enlo, i group do-enlo pu abangsi chiningri. Nanglitum Momin a-group ta ho, Richard a-group ta ho, direct CM pen kachingki chethan latum a-group ta ho pu abangke CM a-group ta ho abangke chethak nangnelo. Nanglitum isi a-group do-enlo, nanglitum jongsi rat aphan keklemji aning hang pute isivet dora, BJP isivet dora akimi aban, Momin a-group, Richard Tokbi a-group ta ho, CM a-group ta ho pu chipupe ra nanglitum lapu jelangpet pen keklem thusi kemeji pusi neli Duar Bagori ameiphu pen me chiningri dunthulo. Lasi hala kedunji atum ta nanglitum rong aso atum ta non chini. Athema non social media adin akai pinak apotsi alanglitum Team Karbi Anglong atum pisi keklem ma, dak Duar Bagori a-EM pisi keklem ma, Duar Bagori VDC atum pisi keklem ma, lapen Duar Bagori along non BJP along kachepangtang nainai atum koson a-condition si kedo ma, lahai abangke angton pen dak Duar Bagori arat atum chechini pame. Laso apotsi neli ke mapla charvak dundet puta pupe, dunri puta pupe. Sitame neli ke amonit le kenangji kali, nelitum APHLC atum ke a-vote si kenangji. Amonit abangke to dunleng dunlo, thanglam ave. Sitame mo hala election kejok arni APHLC ahinlo khei aphan kachesong, APHLC ahinlo khei kesung along karjappo, APHLC atum ahinlo Hemprek aphan kachesongpo matha parsik pame pen APHLC aphan vote joklo kote hala ahinlo. Nelitum abangke ladak mass joining along la-an dundet ba dundedet pu alam abang ave. Laso apotsi neli jasemet kepudunji abang ladak Duar Bagori BJP klem atum sitame nanglitum rong aso aphan kether kehap pen mute nanglitum meeting along hangponri. Lapen ke rong aso atum aphan ning pangsamjin pen le meeting along pontu. Lapen ke nanglitum ke tangka maha kedo atum lo apotsi oso chibuk rengnek atum ta nangdunji. Lahai atum aphan kangchir kelang-it pen nanglitum adung hoiri pusi neli choningri do. Lasi ladak Duar Bagori along abangke jasemet abangke nanglitum jonghe le nanglitum meeting do thomkep mo, jonghe le nanglitum dak BJP pangtangji pulo. Sitame monit aning along nanglitum dodam chok un-e. X-ray le kori sitame monit aning kematha lasonlo puke, dhuri dam un-e, ba paklang un-e. Laso apotsi non inut banghini keklem phro atum aphan sitame neli choningri abang ke lalo. Nanglitum kanili kalanglang kechak pen, nanglitum methang ningke kave, ke-un-e, kethekthe, lahai kematha-et pen le rong aso aphan ta nanglitum ajat alam sitame bai pon tu palu palom pon ajat klemri. Lasi pen ako non nangchoningri dunde thuli thotlo. Nanglitum ladak kemesenji aphan le nanglitum Duar Bagori along klemlo. Nanglitum BJP atum sitame a group chethaklo pute nanglitum keklem kedam sitame katora doji. Nanglitum facility kelong nangji apot sitame nanglitum longledetji. Lasi nanglitum jongsi non council ningkan isi dolang, kangthir jir, kangthim lim pen di council along ajat akam le nangtum chehang nangji sitame, nanglitum jongsi non BJP angbong isi chethak nangnek chethak nongnok det pute, nanglitum kelongji akam anta longlelo, kelongji abill anta longlelo, lapen ke nanglitum undetji apot ta un-edetpo. Laso apotsi nanglitum abang ke mo 6 tarik meeting abang ke APHLC pen abang ke nanglitum choningrilo la group thom ta isivet do thuna. Non ke group thom do. Richard Tokbi aphan chokha nangne, VDC aphan chokha nangne, Momin aphan chokha nangne pu a group atum abangsi non 6 tarik abang ke direct CM aphansi akha nangji pu, chikidam nangji pu atum abangsi marjoning padengpo. Lasi lason party isi hijan kechethak ne kechethak nok kethek atum ta ketheklo. Lasi lata isi iphar akethek kasisong atumlo pusi neli ahin pen sitame alanglitum aphan pachinilo. Lasi munthi pame pame de moho la 6 tarik arni abang ke APHLC klembang atum abang ke nanglitum haso meeting arni abang ke chematha remoi pusi neli choningri si, la-ansi neli lam kan kalo, kardom.